صل على محمد وآل محمد. Хадуб хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалияс: «ВахӀзар, мунги цӀунейила, мухалатӀата мутафаккигьати заман, жакъа заманиялъ ругел гӀелму цӀаларал, цинги гӀадамаздехун жувахъувай гьабиялдасан». Гьаб ккола 1000 суналъ ал-Имаму Гъазалияс цебе абулеб жо. Жакъа къуялъ ругел, нилъги цадахъ къан, гъосда рихьун рукӀарани, гъос щибилан де абилан. ВахӀзар, мун цӀуне, мухалатӀата мутафаккигьати заман, ла сияма хасгуйла, ал-муштагъилина бил хилафи вал жидал, дагӀба-къецалдалъун машгъуллъарал гӀадамаздехун, цӀаларал чагӀаздехун, мун жувахъувай гьабиялдасан цӀуне, вахӀзар мингьум, мун гьездаса цӀунейин абун. Нуеца халабе, исламалъул тарихалъул авалалда загьирлъарал чи ккола мугӀтазилатал. Имам АхӀмадил заман кида букӀараб заман бугеб? 1200 суналъ цебе заман. МугӀтазилаталлъун рахъарал чи гъол рукӀичӀо жагьилзаби, гъол рукӀана бергьа-бергьарал гӀалимзаби. ТӀукӀа жо гьечӀониги, салафу-салихӀуназул заманаялъ рукӀи гӀеларищ гъозие? Щеха гъол игӀтизалалде арал, ще арал, ще гурелъидал, юнаназул, греказул тӀухьдул перевод гьаридал логикаялъул, гъолги цӀалун жал лъугьана жодоца, Къуръан-хӀадисалдаса, нусусаздаса цебе гӀакълу лъулелги гьарун мекъса ккезе. ГӀакълу щиб жо кколеб? ГӀакълу ккола гьаб чирахъ гӀадинасеб жо. Чирхъил канлъиялъе гӀурхъи букӀула, ограничение, киса-кибего дуниялалде щулев чирахъ нужеда бихьани? БихьичӀо. Гъоб чирхъил канлъи щулареб бакӀ баян гьабизе рещтӀараб ккола Аллагьас Къуръанги хӀадисги гури бугеб. Гъоб баян гьабизе рещтӀараб. Цинги гъол лъугьана юнаназул рахъалдеги ун, гӀакълуялда рекъун киналдаго иту бахъизе, битӀун ккечӀо. Ще бахъулеб итугицин нилъеда лъала, жиб букӀине кколелъи квас-квасуда бахъулеб цо къадар, квасуда бахъулеб цо къадар, нейлоналда бахъулеб цо къадар, фуланалда бахъулеб цо къадар, киналдаго цо куцалъ бахъани бийизабулари. Байбихьана гъоз, киналдаго цадахъ цого иту бахъизе, мекъса ккана цинги. Гьелъ нижеца кидаго абулеб жо, хасго, нижеда ахирал санабаз цо-цо гӀулухъаби рихьидал, гӀакъидаялъул цо-цо къукъабиги гӀуцӀун дагӀба-къецазда, неца гъозда абула: «Ле, диналъул вацал, лъица кьулеб гарантия нуж дол мугӀтазилатаздаса квешал рукӀинарин?» – абун. Дол мугӀтазилатал ругин салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал гӀадамал. Дол ругин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нугӀлъи абураб къарнуялъулъ рукӀарал гӀадамал. Дол ругин гьитӀинаб къоялдаса нахъе динияб лъай-тарбияги щун лъугьарал гӀадамал. Нуж я салафу-салихӀуназул заманиялда гурин, я динияб тарбия гури нужее, я общество динияб исламалъул халифат гури нужее. Нуж доздаса квешлъиларин дие гарантия кьулев чи вугищин? Гьелъ неца насихӀат кьула: ле, тӀалибзаби, нуж минаялда сверухъ гӀемер хьвадуге. ХӀакъикъаталда цо къуялъ гьеб кьвагьараб махалъ нужеда нужго ратуларо. Гьелъ Замахшари, бергьарав гӀалимчи, Замахшари жив мугӀтазилияв вукӀарав вуго. Гъоди-гъодинал гӀадамазул гъодинал ишал лъугьиндал, нилъ гӀадинасел молодоял, цинги кварида гӀад кӀанцӀезе лъугьиндал, талант бугел палугьабилъун хӀан, хӀакъикъаталда нилъер къарнуги палугьабазул гьечӀого букӀун, цо гали тӀамурав гъов гӀодов вортиларилан лъица кьелеб? Гарантия кьезе бакӀ бугеби? ГьечӀо. Гьелъ нилъеда жив-жив чиясда жинди-жиндир уровень лъазе ккола, гьелъ Юсуфу Набгьанияс Шавагьидул ХӀакъалда хъвалебги ккола, жинда рихьанила тӀалабатул хӀумкъа хъвалеб буго гъос, ахӀмакъал тӀалибзаби, цоги-цогидал идеологиябазул гӀадамалгун дагӀба-къецалде жал лъугьулел, жодор гӀелму-гӀакълу щулалъизегӀан, барщизегӀан, цинги цо заманиялдасан авги доздаго релълъун ватулев. Гьеб Нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьаб заман мода бахъараб заман. Гьав щив кколев, гьав ашгӀарияв, гьав щив кколев, гьав алматуридияв, гьав щив кколев, гьав салафияв, гьав щив кколев, гьав суфиявги теха, байбихьана къацандизе, дагӀбадизе. Кьеца лъуниб, я салафу-салихӀуназе кьезе буги пайда, я ашгӀариязе кьезе буги пайда, я рекӀел бацӀцӀалъиялъе кьезе буги пайда. Сунделъ пайда кьезе бугеб? ХӀакъикъаталда аварагасул хӀадисги букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги витӀунги вукӀун жинца дагӀба-къец тун, Аллагьас гьев чиясе алжаналда рукъ базе бугин абун. ВитӀунги вукӀун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дагӀба-къецалъ жо нилъее кьолареблъи. Гьелъ хъвадулеасан ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда салафу-салихӀуназул заманиялъ абуланила, ахир заманиялъ гӀадамал рукӀизе ругин дагӀба-къец гӀемерал, гьабулеб гӀамал дагьал. ДагӀба-къец гӀемералха. СагӀатаз ратулел, дагӀбадулел, къацандулел, Аллагь гӀаршалда иш кив вуго абун азарго батӀияб куцалъ, маличӀван гурони тӀохде вахун бажаруларев ав кӀиявго малачи, дагӀбадулев ватулев кӀиявго, маличӀван гурониха, 3 метралъул тӀохде вахун бажаруларел гӀаршалдасан гаргадилатула, хадуцин как ахӀун какие заман щведал, я суннатал ратулав ратаниги кӀигоялда къукълъун чӀунатилагъол абщейин абидал муаккадаб гунеца абуларин аб. Ягъари, гъайру муаккадабги бейила аб гьабизе бейлари, гъобги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб бугелъидал цо-цо гьоркьоб таниги. Гьеб бу жакъа нилъ ругеб бакӀ, Аллагьас нилъ гьеб унтудасаги, балалдасаги цӀунаги, цӀунаги. ХӀакъикъаталда бусурбаби гӀемер руго, гӀунги вукӀалъ руго. Цо-цояс абула, цинги мухъ лъималазул гьабураб маха щиб абизе, аварагила къиямасеб къо чӀухӀу лагӀула умматалдалъун жиндие къварагӀун бугила, цинги аварагасул уммат кӀудо гьабизе. Аварагасул уммат миллиардалдаса ун буго, амма аварагас абураб хӀадис буго, гъусал рукӀинил ахир заманиялъ, كغثاء السيل, авараг гъусаздалъун чӀухӀизе гьечӀо дова, авараг дова чӀухӀулев чи батӀиял рукӀизе ру, доб кӀучезе бейлин нилъеда. Кинахун буцаниги хӀадис, асе данде ккухъе. Кинахун буцаниги аят, асе данде ккухъе. Кинахун буцаниги имамзабазул калам, асе данде ккухъе. Ле, рачӀа нилъеца алиф алифалда тезе, би биялда тезе, ти тиялда тезе, фи фиялда тезе, гьеб нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб жо. Гьел диналда жаниб гьадин афера хӀалтӀизабизе кӀола, Аллагьасукьа хӀинкъуларев чи вугунани, бокьухъе аяталги кӀола хӀалтӀизаризе, щай насих-мансух батӀалъи гьечӀо кьабулел ругунани, гӀам-хас цинги хал гьабичӀого бухулеб бугунани, бокьухъе рукӀинарищ гъол гъура? Гьеб ккола Къуръан-хӀадисалда жаниб хиянат хӀалтӀизаби. Нилъеца гъобги ккве, нилъер чурукаб къаркъала бацӀцӀулеб полотенцеялъул мисалалде, жакъасеб къуялъ гӀемерисел бусурбабаз гьедин гьеб ккун бугеб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Раббанияс хъвадулеб ккола 407 мактубатазда жаниб, Буружу ал-Мушайядаталдаги гьениса накълу рехсулеб бугеб. Хъвалеб ккола, бусурбабазда гьоркьобе рещтӀараб загӀиплъигийила, дагӀват нахъе ккеги кинабго кколила квешал гӀалимзабаздалъун бугеб ва гъазул квешал ниятаздалъунги бугеб. Гьелъ гӀалимчиясухъа ккараб мунагь жагьилчиясухъаги гъодинабго кканани цого уровеналда букӀуларо. ГӀалимчиясухъа ккаралъухъ мунагь цӀикӀкӀараб букӀула, щайин абунани, халкъ гъосдехун батӀаяхъа балагьулила, цого бералдалъун балагьуларила. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, ну цӀунейила, нуж хун хадур нахъе хутӀулеб мунагьаздасан. Гьеб щибин абунани, гьеб кколила мунагь, фуланав гӀалимчияс гьабулаан фуланаб жо, бегьулеб букӀичӀани дос гьабилароан. Яги фуланав гӀалимчияс гьекъулеб букӀана чӀагӀа, бегьулеб букӀичӀани дос дов гьабилароан. Нилъеда бихьула тарихалъ вахъарав цо кӀиго иман загӀипав цӀаларав чиясул хӀужжа, жакъасеб къуялъги жагьилзабаз чӀагӀа бегьиялъе жиб бусулеблъи, жиб бусулеблъи. Нилъеда лъазе ккола, тарихалъ гӀемерав гӀабдал вахъана. Нилъер гьаб къарнуялъ вахъарав гӀадинан, дозул заманиялъги рукӀана гӀемер-гӀемерал гӀабдалзаби. Дол гӀабдалзабазул мазгьаб кквечӀого, Аллагьасукьа хӀинкъичӀезул мазгьаб кквечӀого, хӀинкъаразул кквезе бегьилариле? Бегьила гури кквезе. Имам Шамилидасан бусе мисал, имам Гъази МухӀаммадидасан бусе мисал, ХӀамзат имамасдасан бусе мисал, доз чӀагӀ гьекъолеб букӀанищ, букӀичӀищин абун. Доздасан ще мисал бусулареб? Яги цоги МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясдасан бусе мисал. ХӀакъикъаталда имамлъун имам Шамил Аллагьас гьавун вугониги, гӀелмияб рахъалъ МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи гъосул гӀумру цӀалараб заманиялъ Дагъистаналда рукӀарал букьараздаса къунчӀев вукӀарав вуго. Ва жиндир тӀехьул «Ал-ИгӀтибар» абулеб МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс жинцаго хъвалеб бугеб, гъос хъуба рехсулелдасан ккола имам Шамилихъе рачӀун рукӀанила цо русдал жамагӀаталъул чи, ва жодоеги къварагӀун имамас бегьулареб цо хӀукму бегьизабизе, аскӀов вукӀарав жив вихьизавунила имам Шамилица, къуддиса сирруяс, жинца гьеб хӀукму кьуниги гьас виччаларин жив гьелде абун, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи. ХӀакъикъаталда гъодинав чи вукӀарав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, цоги-цогидал гъол ще мисалалъе рачуларел? Дова гьаниса цо ав-дав, зази хъархъида нахъаса, хьуцӀилъа цо кӀиго вахъун вачӀичӀо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине кке нилъеца дин цӀунулеллъун, гӀалимзабаз гӀелму цӀунун, цинги муридзабаз тӀарикъа цӀунун, гӀалимзабаз шариял ахӀкамал цӀунун, нилъ рукӀине халкъалъе мисалияллъун, нилъ гьечӀого рукӀине халкъалъ нилъ рихьиялдалъун дин тулеллъун. Нилъ рихьиялдалъун дин тулеллъун. Жакъасеб къуялъ дуниялалъул рукъу ругел бусурбанал гурел гӀадамазул бащда мунагь бусурбабаз бусула. Щайин абунани, щайгурелъидал нилъ рукӀиналъе гӀоло тӀуцебесеб нилъеца гъозие дагӀват гьабулареллъун, кӀиабилебги нилъеца исламияб дин сурукъго бихьизабун, дин гъозда рихизабулеллъун. Гьеб кӀиго сабабалъе гӀоло дуниялалъул рукъу вугев щинав бусурбанав гурев чиясул мунагь махӀшаралде рахъидал бусурбабаз гьеб баччизе буго ва нилъедаги гъоздаги гьоркьоб дагӀба-къец букӀичӀоги рес гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, хасго нилъее азарго батӀиял асбабал Аллагьас кьун рукӀигун цадахъ, кьун рукӀигун цадахъ. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги хӀадисазда жаниб нилъеца ал-Имаму Гъазалиясул «Бидаятул Гьидаяталъул» авалалда бицунараб: «Жив нужеда даччалида хӀинкъуларила. Жив нужеда хӀинкъулила гӀалимул лисан, мацӀ гӀалимав, ракӀ жагьилав цӀаларав чиясдасайин», – абун. Гьелъ нилъеда бихьула жакъа халкъалда гьоркьоб улебщинаб фитнаги балагьги гъодиназдалъун жиб кколеб букӀи. Аллагьас нилъ гьаругеги, нилъ сабаблъун обществоялде тӀаде балагьал рачӀулеллъун, балагьал рачӀулеллъун. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги нижер гьари буго, нуж рукӀуге хӀакъикъаталда гӀадамазухъ балагьун диналъе къимат кьулеллъун. Нуж рукӀуге шаригӀаталъе къимат кьулеллъун гӀалимзабазухъ балагьун, яги муридзабазухъ балагьун тӀарикъаталъе къимат кьулеллъун. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалдаги: «يعرف الرجال بالحق», гӀадамал лъалила хӀакъалдалъун, амма хӀакъ лъаларила гӀадамаздалъун. Нилъеда лъазе ккола, бусурбаби лъала диналдалъун, диналда руцун ругищ гьечӀищ. Амма бусурбабазда дин буцули? Буцуларо. Дин дин буго, нилъеца гьабунани нилъее лъикӀ, гьабичӀунани жиндие щибго мукъсанлъи гьечӀеб, ще Аллагьас ракьалда лъураб жо букӀиналъ щибго жиндие ками мукъсанлъи гьечӀеб. Гьелъ нахъеги абулеб буго: «يعرف الرجال», гӀадамал лъала хӀакъалдалъун, гъолда руцун, «ولا يعرف الحق بالرجال», хӀакъаб жо гӀадамаздалъун лъаларо, хӀакъаб жо гӀадамаздалъун лъазе тӀалаб гьабулев чи къусизеги къусулила, къусизеги къусулила. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо.